Hát is a seflin. Много ми Моята мама, това постоянно. Моята мама? Няколко пъти. Твоята мама. Диригент ще станеш. Mama. Ez a nagypapa. Nagypapa. Jó látsz? Nem is Nóra. Akkor Moj táta meg is örül. Bemutatod a családodat, vagy mi? Ügyes vagy, ügyes. Nagyon ügyes. Mit mondtál, te babó vagy? Mama kaže čisto ungaško, sa sungaški A. To ne bulgarski, ne mama. Čuješ li го? Мама, унгаški kaže. И видим, че първо казваше, първо ми казваше мами. Ама не, тук много сладко беше, обаче всяка седмица или там на колко дни си пробва различни стрички. Беше мами, мамо, мама, маму, да ми кажеш, мамо. Ora piros papucs. И нека някой му казва тата или тате. A piros papucsom, ki lesz ilyen a piros papucsom? Vigyázz, mert utolérlek. Mert utolérlek, hol a mama? Ne, това е интересно, не само, че каза, той може да каже мама. Мама. Сега казвам мама. Да ти кажа унгарско А. То по-различни звуци. Добре, обаче знае, че tudja ezt a magyarát mondani. Bau, hol van a bau? Na, mit keresel? Ja? Épít? Nem szabad. Nem. Ще се пиени, да почина фалшиво. Едно истинско, аз едно истинско. Аз какво има едно фалшиво? Да, а още колко истински фалшиви. Сок имате ли? Сок. Някакъв няма. Тогава нищо. Толкова кафе изпих вече. Мичина, мога ли да мама? Китиера има такъв от биржа за разреждане. Да. Добре. Сега ще гледам видео. Hova mész? Áron! A mamát nem hagyja őrizetlenül. Áron! Moja mama. Angela, a lakással meg vagy elégedve? Nem is mondom.